Ҫул-йӗр пахалӑхне, вӗсем ҫинчи ҫитменлӗхсене сӑнаса тӑма малашне ятарлӑ видеокамерӑсем пулӑшӗҫ. Вӗсемпе усӑ курса ҫул-йӗр ӗҫченӗсем вырӑнти лару-тӑрӑва тӗплӗн хаклама пултарӗҫ. Шупашкар-Сурское автоҫулпа кунне ҫӗршер автомашина иртсе ҫӳрет. Ҫулӑн икӗ енӗпе хунар юписем. Тимлӗреххисем вӗсенчен пӗрин ҫинче ятарлӑ видеосӑнав камери пуррине асӑрханӑ ӗнтӗ. Ҫук, автомобильсем йӗркене пӑснине шута илмест вӑл. Ятарлӑ датчикӑн тивӗҫӗ чылай анлӑрах. Ҫул-йӗр пахалӑхне, пӑр хулӑнӑшне тата ытти кӑтартусене тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ вӗсем. Кун пек постсем халӗ республикипех вырнаҫнӑ. Вӗсенчен килекен хыпар пӗтӗмпех Чувашупрдорӑн диспетчер пунктне пырать. Кунта тӑрӑшакансем мӗнпур ҫитменлӗхсем пирки подрядчиксене пӗлтереҫҫӗ. Вӗсен вара ҫулсем ҫинче йӗрке тумалла, вӑхӑтра юртан-пӑртан тасатмалла, юсав ӗҫӗсем туса ирттермелле.